itself still have a fight, yuh see it. But Colors did a seh, yuh know, use piece of bag strap. Although easy also seh if yuh see smoke, yuh a go see fire next. Yeah. So, yuh use piece of bag strap. Try and see. That. So, today on the menu is pressed plantain, and we're gonna serve that with vegan curry breadfruit. No, curry jackfruit. All right. Cooked in coconut milk. So watch the progress, guys. Stay tuned. Yes, with the pieces of coconut shell, look like it a go catch easy today. Remember coconut shell? Yeah. A coconut tree weh mi climb and chop the coconut. Ui! Mind it bun yuh. Ui! All right. Yeah. All right. Yeah. So see we young jackfruit. Yuh think a climb window, climb tree, pick jackfruit? See the coconut milk, yeah? Turmeric. Oh, we have more turmeric, hot curry powder, two lime fi mek we drinks. And we plantain fi press. All right. Yeah. Ready. Onion. Oh, mi need knife and chopping board. See you later, guys. See you later. All right. What else we need now? What yuh seh yuh do there now? Peel the green plantain that is going to be pressed. So inna skin yuh go press it? Yeah, mi go use some inna skin. Tear up yuh skin too much, yeah. As long as mi save two good piece, that's all right. Guys, we have to take off the pot off the fire 'cause the oil deh deh hot too long. So first we couldn't catch it cold. Right, and now we catch too much. So we're gonna put in the plantain now. So watch it a go fry, although it nuh deh pon no fire. All right. It deh pon no direct fire. All right. A who dat seh bout we Dutch pot nuh new? Nuh new. But we a do with new Dutch pot out a door. A years a frying this do. All right. And we borrow it, so nuh bother watch no face. Mi soon put it back pon the fire now. Yes, prepping the onion, the garlic, the, what else? Ginger. Yeah. To make the base for the curry sauce. New recipe, new recipe. Yeah, stay tuned, watch the progress. Guys, we have this plant growing in our garden, but tell me which Jamaican plant it remind you of. And as a little hint, it come out at Christmas time. Type fast. Mostly Christmas time. Type fast, quick, quick, quick. Right, yeah. So guys, inna this mi have three likkle onion, piece of scotch, some ginger, and mi just have to blend up everything. Yuh nuh put no garlic in there? No, mi nah put the garlic yet. Sometimes garlic burn. Yuh have to put it later. We have to take out we good one out of the kitchen, yuh know, guys, 'cause the purple one mash up. Yuh never see the purple one mash up star. Plug in it fi start. Guys, unu like mi pepper tree? Yuh know seh a mi grow this miself. Sweet pepper from seed inna mi house. Right, watch the progress, guys. Plantain doing well. We'll check the oil now, see if it ready. That not quite ready. So stay tuned and watch the progress, guys. Mi go add likkle curry fi burn fi the curry. Weh curry sit name? Curry breadfruit. A nuh breadfruit, a jackfruit. Curry jackfruit, get it right. So likkle curry and likkle turmeric. Yeah. Burn it or else somewhere else a go burn yuh. Alright, and just shake. And it hot enough. It hot and ready now. Give it half a minute and then put in the Di meat, di jackfruit meat. No, I nuh eat yet. Oh yes, di base sauce wi cook down. So see it now, guys, this a di base. So ginger, garlic. No garlic nuh in deh yet. No, ginger, onion, and pepper. Piece a scotchy. This is how we do it. And dem sing di people dem song and mek dem ban we. This is how we do it. If a mi a sing it, dem cyaan ban mi. A my song if mi a sing it. That's di sauce, like di base, yuh know. So, it will have di coconut milk in deh now. What I seh bout di coconut milk? A one mi pick di other day, man, and mi use it. Yuh seh mi nuh plan fi use all a mi coconut milk neither, yuh know, man. So why yuh never tell mi? Sure, just mek nuff and done. Oh, yeah. Yeah, put up some when wi have wi vegan friends come over. Pack out, wi tek out wi vegan meal out a di freezer. All right, it need seasoning up now. Right. So mi go get di Maggi, salt and pepper and so. Yeah, yeah. All right. Right, about to tek out di first three piece a plantain wi go in, so that mi can crush those now. A crush or a press? Press, same thing. Yeah, look good. So golden brown, dem here need a little bit more time. Little bit more time. Press these and come back. So right, piece a plantain pon di plantain skin. Put another piece a plantain skin pon top and press. Just like that. Then dat go back inna di pot. Yeah. All a dem a do so. Guys, this is what you call progress. So di curry cooking down nicely. Just di sauce part. And these, half minute more and they're out. Yes, come in, Joe. All right. Mi nuh know if unu ever see this yet, but a it wi have, right? Yeah. Wi nuh have no real jackfruit. But this a something wi hear seh good fi, yuh know. Vegans have it a lot. Seh it taste like meat. Mi never really taste it. A first wi a go try. But mi know fi mek a good curry base, so dat mi mek. So mi a just strain off di water. See it deh, guys. So it look. Deh. Yeah. So mi a throw it in deh. Young jackfruit. Cut up. Mi nuh even know. No, man. Just throw dem in deh and mek it stew down. Mek it stew down inna sauce. Alright, come with mi. How mi look? Plut, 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 plut. How mi look? Alright, this a go go in. And stew down. Give it a stir. And it just stay deh and stew. Unu tell mi quick though, it look like it want more color. No, man, yuh have a nice creamy color. Yuh nuh fi curry curry like curry chicken, no. Nuh fi dark yellow. No. Alright. It feel nice. Alright, guys. We put in a little Maggi. Yeah. One boat land. Time fi di next one fi land. Yuh put all dat Maggi? No, man. Just a give it a little spice up. Yeah. 'Cause yuh a go put other seasoning in deh, sure. Di coconut milk nice. Guys, what yuh notice here so? One boat land. Yeah. What would you say about this? Thinking? All right, I'll check back later and see what you think. If all else fail, we have some banana chips And we also have some Busta. And yuh see how life hard pon we, yuh know how much fi this? One likkle pack a banana chips, 60 pence. That is more than half a pound, right? So check how much fi pound. Check how much Jamaican dollars is a pound. And then half a that we haffi pay fi one likkle banana chips. So unu lucky and blessed out deh, I tell yuh. Oh, mi need fi taste it, yuh know, man. Boat land, guys, boat land. Come up nearer, come up inna deh, show dem. Flood, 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 flood. It look good. Look good. Smell good. Taste the sauce, taste nice. And the coconut down inna it. Oh my word. Yuh know what that look like? That want some rice though. To soak up that juice. Alright, today nuh rice day. Come with me. Oh, yuh know seh handle hot. The boat has landed. Alright, all we need fi do now a mix it. Drinks. Just that. And then that's it. Show dem mi plantain. Yeah, man. See we plantain deh. See we curry jackfruit. Cook down inna coconut milk. Yeah. So this now is the sugar and water, right? Yeah. With two lime. Still sugar and water, yuh know. It coulda have been lime sutil or lemon, sugar and water. Yeah. Unu remember dem day deh when the sugar brown and dirty? And we seh it full a what? Drugs. Drugs. Which was really dregs. Yeah, the proper word is dregs. But dem lime yah juicy. That's good. Dem not too bad. So, time to get in the sugar. Not too much, 'cause we nuh mind it. Fresh. It's fresh as long as you have fresh. Some ice in there and cool and refreshing. That's what we want. All right. Stay tuned, guys. Everything soon come together. Tell me how it tastes. It cool. No want nothing more. Mi nuh put nothing, it fresh, but yeah. Make it stay. Long as it cool. Yeah. Spare him. Alright. Nice shot, yeah, man. We do this now. Right, max out tea. And mi round yah so. Alright, mek we see. So see dem deh pon the table. Right, so the plantain. First plantain. And then it hot, it hot. Hot. Steam. Alright. And mi sugar and water, don't forget that. Right. And we sugar and water. So mek we say the grace. Alright. Your turn. My turn. Lord, we thank you so much for this meal. We thank you for the hands that provided it, for the farmers that planted what we're eating now. We thank you and we pray that you will bless them and bless us. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. I am hot and thirsty, so let's try the drink. Yeah. Right, let's try this veganness. Give me the tongue. Put one in. Plantain. Yeah. Put only one for me, 'cause let me see how this vegan something taste. Vegan thing taste. Mi like plantain, but let me see how this taste first. Alright, sure. What's about this then? Alright. Look nice still. See that? Sauce look rich. Yeah. You know, this woulda really good with rice, as you say. Yeah. It absorb up all this sauce. Thanks. Alright. This a take more, man. No. Take piece more. Let me try it first. Alright. 'Cause I'm a meat eater, you know. Put down your spoon in there. But alright. Right. Go in it and tell me. More fork. Go inna this. Soft. Well, I can tell you I like the sauce. Love the sauce. Yeah. Oh, mess up mi bush clothes. Sure. Mi taste di actual jackfruit. It hot and nice. Spicy. Di sauce nice, guys, but to each his own. Yeah, jackfruit. Mi nuh like di thought seh dis a meat. It don't taste like meat at all. Di texture is not like meat neither, but di sauce is very good. Alright. Yeah, go in it and tell yuh. Di piece a meat deh, jackfruit meat. It's soft enough. Mi think it was still tough. But it's soft 'cause it's stewed down for 20 minutes. Tell mi about yuh plantain now, Lisa. Plantain as usual, pressed plantain, nice. Love it, love it, love it. One of my favorite things. Yes, guys, these are plantain tetes. Yeah. She love plantain. Ripe and green and everything. Green one. Well, my favorite is the green one. Yeah. So, epic. Tastes good. Everything alright. Yeah. Just nuh, a nuh meat. But if we go a one function, yeah. If we go a one function, it's a vegan. It's a vegan affair. Yeah. This tastes good. This is one of the dishes that would be nice. Yeah. Yeah. So would you give it a vote? How much? 7. Yeah. Me too. About 7 out of 10. Right. Thanks, guys, for watching. Thanks for watching. Take care. Until the next one. Right? Outa road. Outa road now? Which road? Or sea? Sea or road? Talk. Sea or road? Joe, gi dem piece a drone footage deh. Yeah. Yeah. Hey! Hey!